Recently tumi dela election-o somoyot Kiren Rijiju, Union Minister, hi dhoronor statement di jeye, te hi hoye, tumi bege sunyo dekko obol, te je hoi jeyede Assamor Chief Minister Honorable Himanta Biswa Sarma loi te alochona gocche, Chakma Hajongunore Assamot relocation guribatte, relocate guribatte. Senor moddhe te aro hoi jeye ei relocation guribatte hoyekko Chakma leader raji agon, hoyekko birud goron, se hoda hoye. Te toma idu ojor hojoli thebo, se relocation seye leader un sigun honna asole, jehetu Union Minister-e already siyen je ekka slightly touch guri jeye. Te senottei bab-bei ma-bonun hujuli thebo. Tumi bodoi sini lightly loyo obol, kintu se manuchun honna sigun hoi sigun do sinana usit. Karon tumi je sino obol, dego obol, sigun hene hi hi gorer, tar hone henanye soritro, henanye bebohar, tara continuously hi hi guri etton, te sini degor obol.